A fi di Lili. Heddiw rydyn ni am gwneud gwaith cartra fi, sef codi rhew efo edau ac halan. Lili, y peth gyntaf rydyn ti angen gwneud yw hyn. Ceisio'r codi'r ciwbiau trwy glymu'r edau o'i gwmpas. Beth sy'n digwydd? Oh, wow. Ela, fedra I ddim. Reit a Lili, oedd y braidd llithrig trio hyn. Rhowch y ciwbiau mewn glasiad o ddŵr. Rhowch yr edar dros y ciwbiau gyda'r pennau yn gorwedd dros ochr y gwydr. Rwy'n rhowch chydig o halan ar y ben. Hynna'n ddigon. Rwan, rydyn ni angen disgwyl ychydig o funud tan iddyn ni gweld yr hyd a llefrith. Ti'n barod? 3, 2, 1. Oh, wow! Mae halen yn helpu eira a crew I doddi. Yndi, mae hynna wir, Lili. Dyna pam mae rhai pobl yn rhoi ar y lôn I glirio'r lôn os di wedi bod yn bwrw eira neu os di'r lôn wedi rhewi. Wel, oedd hwnna'n edrych yn wyl yn dod, Lili. Rwan trw'n fi. Eita, halan. Rwan, mae rhaid disgwyl chydig bach, fel rhyw munud am. Ela, ti di ddawnsio? Ia, Tim. Ting, ting, wah, wah, ding, ding. Alright. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Do, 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 do. Dyna ni. 3,